Nyan meu'ah ilée, ban hana seupeundapat, berarti lôn kon musoh dari ureuëng droeneuh dan kon musoh dari bansa Aceh. Neubuka mic siat Teungku Fajri, lôn tanyong hana panyang, mungken bacut sagai. Jadi, keuputosan nyang teungoh neupeugah bunoe kon boikot pemilu, nyoe peue ka keuputosan final? Jroh, lôn kira meunoe Teungku Akmal. Mudah-mudahan droeneuh sabe lam keuadaan sehat walafiat. Meunoe lôn kira. Boikot pemilu nyang dipeugét lé Indonesia nyan nakeuh salah saboh jalan untuk geutanyoe tateumeung merdeka. Tapi geutanyoe han merdeka meunyoe geutanyoe taboikot pemilu mantong. Peue-peue nyang jeuet tapeubuet uroe nyoe untuk tateumeung merdeka, meusti geutanyoe tapeubuet. Peue tapeusaboh droe, peue taboikot pemilu, peue tapeugét diplomasi, dumpeue. Tapi boikot nyan nakeuh salah saboh cara untuk tapeugah bak forum internasional nyang bahwa bansa Aceh hana geuteurimong peumimpin-peumimpin nyang diintat dan dipiléh lé Indonesia. Lôn kira lagée nyan, Teungku Akmal. Lôn setuju, kon hana setuju kan? Tetapi, na tetapi, apakah ureuëng droeneuh nyang di luwa nanggroe, kabinet negara ka leungkap dan ka mapan dan ka siap? Jadi jih meunoe, setiap tapeubuet perbuatan beurangkapeue jeuet, apalagi dalam menyangkut nyawöng manusia ramé. Betul. Menyangkut deungon keuntungan manusia ramé. Nyoe meunyoe salah-salah tapeubuet, geutanyoe salah sangat beudosa teuh. Ka, saboh. Jeuet neucok tindakan nyan, memang adak han mandum, siteungoh dari ureuëng Aceh ataupun seupeurlhée, paleng 25 persen han diboikot, berarti 75 persen diboikot. Tetapi nyoe lheueh geupeubuet, peue nyang akan teujadi bansa Aceh? Peue jak icok aju dipeuduek peue-peue ureuëng-ureuëng blah di laôt lom? Ataupun memang sanggob ureuëng droe neuba nyoe u meja ijo dan ka na ngon-ngon untuk neuba nyoe? Sabab meunoe, nyoe singoh neupatéh han neupatéh lôn peugah, meubalek ateueh droeneuh cit. Uroe nyoe meunyoe ka neumeulai peubuet peujuangan pura-pura, nyoe singoh akan bahaya, akan sangat hék lom bak untuk neubangon peugét peujuangan. Meunyoe memang droeneuh ka mapan, ka siap, ka dumpeue-dumpeue, silakan. Lôn pat lanjut lôn bantu, insya Allah lôn bantu. Nyang meunan. Tetapi nyoe menyangkut ngon ureuëng ramé, neuseumike, Teungku Fajri, beubeutôi, beumatang, beumemang beusép-sép. Sabab peugah peukara menyangkut ngon ureuëng ramé nyoe kon meukaleuh teupeugah. Jadi, seusaat na aneuëk bansa kadang hana seupeundapat, hana peukeran, kon deungon keukerasan, kon deungon gasa. Peubibeu bansa nyang geukheun peubibeu putra, kon peurunoe. Lôn meunyoe lagée neupeugah bunoe, neupeu-ideologi, neupeubi sikula keu ureuëng, lôn sangat setuju. Lôn kon ureuëng partai, lôn i luwa nanggroe lagée droeneuh. Tetapi lôn sidroe ureuëng Aceh. Kiban Teungku Fajri? Jroh Teungku Akmal. Lôn kira lagée lôn peugah bunoe. Untuk tapeumeurdeka nanggroe, geutanyoe han sép deungon taboikot pemilu mantong. Jadi, uroe nyoe, peue-peue nyang jeuet tapeubuet sibagoe bansa Aceh, geutanyoe meusti tapeubuet. Ya, jadi, bi sikula keu aneuëk-aneuëk muda, bi peunerangan lagée nyang lagée geupeugah lé Teungku Gubernur dan rakan-rakan laén. Lheueh nyan, uroe nyoe nyang lôn keuneuk peugah, untuk tateumeung meurdeka, geutanyoe meusti tapeubuet peue-peue nyang mungken. Meunyoe mungken taboikot pemilu, taboikot pemilu. Nyan bagi ureuëng nyang tem, bagi ureuëng nyang muphom. Tapi bagi ureuëng nyang hana geutem, hana muphom, hana masalah. Ya, mungken ureuëng nyan jeuet geubi peunerangan, peuék seumangat bansa. Jok sikula ideologi Aceh keu aneuëk-aneuëk miet muda. Lheueh nyan peurunoe aneuk-aneuk miet muda nyang lagèe deungoe geupeugah lé SNF uroe nyoe. Aneuk-aneuk miet muda jok sikula bahagian-bahagian diplomat. Dumpeue peue-peue nyang jeuet tapeugah uroe nyoe meusti tapeugah. Bak saboh watèe, Wali Teungku Hasan ditanyong lé radio Belanda, "Kiban cara kah untuk ka teumeung merdeka?" Geujaweueb lé Wali, "Dengan cara apa saja." Ya, dengan cara apa saja. Jadi, maksud jih, peue-peue nyang uroe nyoe sama-sama tapike peue nyang jeuet geutanyoe tapeugah untuk tapeumerdeka nanggroe. Geutanyoe meusti tapeugah. Uroe nyoe Teungku Akmal, peukara nyang paleng rayeuk, bak saboh watèe, sithon deungoe nyang ka lheueh, lhèe dua thon. Lôn jak bak UNPO di Washington DC. Nyoe ata-ata lôn peugah supaya ureueng mangat muphom. Ikheun lé awaknyan, ikah kajak keunoe lhèe droe geuh kajak peugah peukara merdeka. Tapi i nanggroe kah hana Ka meutôp mic kan? Hana ada. Ya, dituléh email keu lôn, ditanyong, "Ci ka peugah keuadaan situasi di nanggroe kah?" Keuneuk buet hana tateupeue jaweueb, Teungku Akmal. Kiban geutanyoe tajak keudeh tajak peugah peukara-peukara merdeka, tapi bansa Aceh keudroe hana geupeuleumah bukti nyang bahwa bansa Aceh peureulèe merdeka. Keuneuk buet tateupeue peue kamoe tuléh. Kamoe tuléh nyang bahwa dipeugah di Indonesia nanggroe-nanggroe demokrasi, tapi payah dipeuék PJ gubernur. Ya, jadi meunyoe bagi lôn ata nyang boikot pemilu, meunyoe banmandum bansa Aceh geuboikot pemilu, lôn jeuet lôn cok data-data nyan lôn peuleumah bak forum internasional. Kalon, bansa Aceh uroe nyoe bansa lôn ka geuboikot pemilu nyang dipeugét lé Indonesia, nyoe pat bukti jih. Cuman 5% atawa 10% nyoe miseue nyang seutôt pemilu nyang dipeugét lé Indonesia. Nyoe salah saboh bukti nyang bahwa bansa Aceh peureulèe merdeka. Jadi nyan peukara rayeuk that uroe nyoe. Meunyoe tamita dukungan di luwa nanggroe, ureueng han item bi dukungan keu geutanyoe, han item bi nanggroe-nanggroe nyan, han item bi dukungan keu geutanyoe, sabab geutanyoe hana bukti jeuet tapeuleumah bak awaknyan nyang bahwa geutanyoe peureulèe merdeka. Lagèe nyan lôn kira, bacut dari lôn. Göt, walaupun hana buah dari pertanyaan, meunyoe meu'ah lôn teumanyong, berarti lôn kon peureulèe peuhana seumangat ureueng droe, ureueng droe that seumangat, dan deungon na ureueng droe peugah-peugah, mungken mantong na cit ureueng tem deungoe dan ureueng tem peugah, kan? Jadi, peue pondasi nyang ka mapan dan ka siap untuk neucok tindakan langsong bak boikot ataupun tindakan nyang lagèe nyoe. Nyang lôn teupeue ureueng droeneuh ASNF nyoe nakeuh dari sayap, nyan leh. Sayap diplomasi geukheun nyoe meunan. Teungku Fajri? Beutôi. Jadi ASNF bahagian diplomasi, beutôi. Ha, bahagian diplomasi. Meunyoe memang ureueng droeneuh ka mapan ataupun ka seb deungon kabinet negara, sabab kan nyang lôn teupeue na peuet boh syarat untuk nanggroe merdeka, kan? Kon untuk tapeukacau, untuk nanggroe merdeka. Kon meunan, Teungku Fajri, kan? Ya, kiban nyang syarat, peuet boh syarat nyang meunurot droeneuh? Peuet boh syarat berarti nanggroe merdeka, geutanyoe dua boh syarat ka na. Berarti nyang phon penduduk nyang tetap, nyang keudua wilayah nyang pasti, nyan keu na geutanyoe. Meunyoe nyang keulhèe pemerintahan nyang berdaulat, meunyoe nyang keupeuet adanya pengakuan dari negara lain. Ha, mungken ureueng droeneuh ka na di luwa nanggroe, kemungkinan na. Tetapi kan mungken galom neupeutrang bak kamoe, ataupun dikheun deungon bahasa Inggris, de facto keuh na. Bak ilôn hana jeuet bahasa Inggris. Jadi, meunyoe syarat-syarat nyoe ilèe ka na dan ka seb, insya Allah rakyat item, mandum ureueng di Aceh item merdeka. Mandum, mandum, lôn yakin dan lôn siap lôn tem keureuja. Tetapi, bèk contoh lagèe nyang ka na, keureubeuen ureueng, dipoh ureueng, nyatim, nyoe kon beutasayang, bèk salah. Sabab nyoe cara-cara droeneuh dan aneuk-aneuk geutanyoe silah mandum. Nyoe ya ubeuet-ubeuet. Hai aneuk bansa teuh, kon aneuk tanyoe cit. Nyan meunan mantong. Jadi lôn hana lôn tamong lé keu panyang that-that. Meunyoe memang jih treuk lôn rot likot jih lôn hubungi droeneuh. Meunan Teungku Fajri, ataupun jeuet neujelaskan bacut treuk dari droeneuh, silahkan. Jeuet, jeuet, Teungku Akmal. Terima kasih bri that. Jadi, geutanyoe dari SNF lah lôn teukheun. Sebab nyan keuh peukara nyang paleng rayeuk that bagi SNF uroe nyoe, kiban cara geutanyoe beujeuet tacok nanggroe deungon bék takeureubeuen bansa teuh. Sabab bansa geutanyoe ka ramé that ipoh dari masa Belanda uroe jih sampoe baroesa. Jadi nyang keu nyan salah saboh tujuan daripada ASNF supaya beujeuet tapeumeurdeka nanggroe deungon hana keureubeuen bansa. Sabab meunyoe neukalon nanggroe-nanggroe donya nyoe ramé that nanggroe meurdeka deungon hana payah muprang. Lagée sabe sama-sama tateupeue, Singapura, India dari Inggris, Malaya dari Inggris, dan na nanggroe-nanggroe laén lom. Uroe nyoe, meunyoe geutanyoe tameusaboh droe teuh, ya, insya Allah geutanyoe jeuet tapeumeurdeka nanggroe deungon hana tapeukeureubeuen bansa. Ya, jadi nyan dari lôn kira. Lôn nyan lam lôn tumpoh inoe nyang keu nyan, lam keinginan lôn dan keinginan mandum bansa Aceh nyang keu nyan. Na ijih boikot nyoe memang ka saat geutanyoe ka mapan geutanyoe ka meusaboh teuh mandum. Nyoe keuh nyan barô cok tindakan nyoe. Hana deungon kekerasan, hana harôh darah, mungkin kana negara ureuëng droeneuh kana neupeugét pendekatan deungon negara di luwa untuk diakui geutanyoe, untuk didampingi geutanyoe. Nyan kana cara, tetapi inti jih peumeusaboh droe teuh. Jroh Teungku Akmal, lôn kira meunoe, meunyoe jih cit uroe nyoe tapeugah takheun bék taboikot. Tapi geutanyoe meusti tamita peukara-peukara laén nyang jeuet tapeugah bak bansa teuh atawa tapeugah bak forum-forum internasional nyang bahwa bansa Aceh na bukti peureulée meurdeka. Uroe nyoe, watée tajak u luwa nanggroe tapeugah peukara Aceh peureulée meurdeka, awaknyan peureulée beudeuh dikalon toh bukti nyang bansa Aceh peureulée meurdeka. Ya. Jadi, uroe nyoe jih cit dah hana tapeugah peukara boikot. Uroe nyoe meusti tapike cara laén peue jeuet tapeugét untuk tapeumeurdeka nanggroe. Ya, ka pasti lagée tapeugah bunoe deungon cara hana kekerasan. Lôn kira lagée nyan Teungku Akmal. Hai, le cara nam trok meureutôh boh cara. Daleh pih leubeh droeneuh teupeue mungken deungon lôn teupeue kan. Trok bak geutanyoe taboikot makanan ataupun merek-merek awaknyan pih nyang geutanyoe ka saboh cit tadukong untuk meurdeka nanggroe. Teuma meunyoe boikot pemilu nyoe neupike, beuneupike beubeutôi-beutôi bang watée. Lôn hana lôn tham, lôn kiban kheun ureuëng ramé teutap diikot. Cuman karena lôn sidroe aneuëk Aceh nyang menyebab akibat keu ureuëng ramé nyoe neudiskusi beumatang lah ilée. Ha, dan ureuëng droeneuh beuteutap seumangat bak neujalankan peue nyang ka neucita-citakan. Jroh, jroh, Teungku Akmal. Jadi, lôn kira nyoe hana masalah, geutanyoe tabi pendapat, tadiskusi, mamandum tujuan geutanyoe nakeuh Aceh merdeka. Bah tapi laén cara tateumike, tujuan geutanyoe nakeuh mamandum saboh, cuman cara jih laén-laén. Mamandum tujuan geutanyoe nakeuh untuk Aceh merdeka, untuk tapulang keulai nanggroe geutanyoe beulagée awai, salah saboh nanggroe nyang meudela. Jadi, masing-masing geutanyoe na cara-cara droe. Tapi nyang keuh mamandum geutanyoe, bansa Aceh meusti payah peubuet deungon cara droe masing-masing nyang geupike nyang teubeutôi. Taba kan bacut treuk untuk Teungku Fajri, taba kan nyang ka tateupeue di Aceh. Uroe nyoe di Aceh kan ka padub 7 thon. 7 thon nyang ka hana pimpinan rot pemerintahan, rot gubernur. Jadi, meunyoe meusambong lom 5 thon trok ukeue, kan sayang teuh ureuëng Aceh. Laén meudeh, ka hana seunang tanyoe kan, ka hana tabi tanyoe. Na lah ureuëng nyoe göt seucara rot kadang Guru-guru honor diangkat keu nyan, teuma meuhana peumeurintah. Di tanyoe kan meutamah aju-aju jajah di leugob. Kadang surat-surat pun lé lam kali teukian lam hana tateupeue. Sabab kon ureuëng droe teuh. Jadi nyoe kan dia payah tapike cit di dalam. Sabab menyangkut ngon ureuëng ramé, andai jih lheueh tapeubuet meunoe tacuba hana meudeh, tacuba lom meudeh. Nyan hana masalah meunyoe atra pribadi ataupun atra geutanyoe-geutanyoe lagée kan. Tapi nyoe menyangkut ngon ureuëng dan generasi muda lom. Bék sampai teungoh tanyoe tak ngon ka abéh umu teuh dicaci lé ureuëng. Sabab peujuangan nyoe kon ibadah cit. Beutôi, Teungku Akmal. Jadi meunoe nyoe lah sambung bacut kan. Nyoe lakée meu'ah ka dua di peugah haba. Jadi neukalon ka dari thon 45 geutanyoe sabe tapeugét pemilu nyang peugét lé Indonesia nyan kan. Cuman peue nyang geutanyoe tateumeung uroe nyoe? Sapeue hana tateumeung? Nyoe lôn peugah cerita-cerita Papua nyang that-that lôn teupeue, sabab lôn toe ngon awaknyan. Salah sidroe gubernur Papua nyang ka hana lé, ka meuninggai, diracun lé Indonesia, Lukas Enembe. Jadi Lukas Enembe watée diék keu gubernur, jih hana jibela Indonesia nyan, tapi jipeugah jih jibela Indonesia nyan secara seungab-seungab jicok péng dijok keu perjuangan Papua Merdeka. Nyang salah sidroe jijok nakeuh keu Benny Wenda nyang iduek di Inggris. Le dijok, lheueh jicok lom péng nyan, dijok lom keu salah sidroe keutuha Papua Merdeka nyang na di Amerika, si Octavius nan jih. Cuman meunoe lôn peugah. Watée gubernur gob jeuet keu gubernur, dicok péng nyan, dijok keu peujuangan. Bah tapi peue ikheun lé Lukas Enembe nyan? Nyoe lôn nakeuh gubernur keu seuneulheueh Papua, nyan baroesa 2 thon nyang ka u likot. Nyoe lôn nakeuh gubernur keu seuneulheueh Papua. Jadi lheueh nyan hana lé gubernur di sinoe Papua, sabab geutanyoe ka merdeka. Bah tapi di budé jih icok péng nyan lé si Octavius dan Benny Wenda, ingui keudroe, bloe rumoh raya-raya. Ya, lheueh nyan watée jiteupeue lé Indonesia, dipeugah jih dipeugét rasuah, korupsi, dicok isak lam rumoh sakét, dan lheueh ibi racun, lheueh kiban ka meuninggai jih. Ha, tapi meunyoe na gubernur geutanyoe lagée nyan lôn kira Teungku Akmal, nyan gét that untuk tapeugét peujuangan geutanyoe. Tapi dari thon 45 uroe jih hana tom takalon nyang bahwa gubernur geutanyoe jeuet geubela bansa, geucok péng geujok keu peujuangan. Uroe nyoe ka lheueh takalon Teungku Akmal. Dari thon 1945, gubernur-gubernur nyang na di Aceh nyan lôn kira hana manfaat keu bansa Aceh mubacut pih. Sabab nyan keuh geutanyoe tapeugah, geutanyoe peureulée taboikot pemilu-pemilu ipeugét lé Indonesia nyan. Nyan salah saboh cara. Dan le laén lom nyang jeuet tapeugét untuk tapeumeurdeka nanggroe cit. Lagée nyan lôn kira Teungku Akmal. Berarti lôn teumasuk na kusumbang pikiran ka teuntang nyang neupeugah lé droeneuh nyan. Ureuëng droeneuh kon hana geubantu lé ureuëng lam nanggroe ataupun lé gubernur idéh. Inoe watée neubi naseuhat ataupun watée neupeugah haba teuntang keuacehan ataupun Aceh Merdeka, nyoe neucap lé gob keu pengkhianat, neucap lé ureuëng nyoe pengkhianat. Meuseu lôn kheun keu droeneuh pengkhianat, pih lôn rasa droeneuh beungéh. Meunan cit droeneuh kheun keu lôn. Seubeutôi droe uroe nyoe, nyoe mantong na cara Teungku Fajri sama-sama tameupeugét-peugét, bék saléng sama-sama tapeusalah haba. Adak salah beutôi, nyan teutap kon ureuëng tanyoe si ureuëng Aceh. Lôn dalam padub goe meurumpok ngon ureuëng droeneuh, sekalipun kadang na hana droeneuh gét lam Google Meet ataupun dalam via telepon, lôn sabe lôn sarankan. Peue salah ureuëng droeneuh? Peugah jarang ureuëng jih, "Oh, masalah ureuëng nyoe ka jeuet keu sarong jaroe, tapi ureuëng nyoe ka jeuet neupeugét keu tutoe lé ureuëng droeneuh." Minimal geutanyoe meunoe, hana lé apoh-apoh bak tamita beulanja ngon dana. Dan ureuëng nyoe pih lôn rasa, gét anggota DPR ataupun bupati ataupun gubernur, meukorupsi geutem keureubeuen keu bansa. Teutapi hana soe pernah peugét cara nyoe, kan. Na hana peusalah gob peubeutôi droe, peusalah gob peubeutôi droe. Nyang jra nyang keureubeuen teutap rakyat jeulata. Nyoe beuneuh teumike ureuëng droe beda lah. Beutôi Teungku Akmal. Jadi, meunoe lôn kira. Untuk tapeumeurdeka nanggroe teuh, peuramé rakan, peudit musoh. Jadi, uroe nyoe, meunyoe mamandum tapeugah pengkhianat, tapeugah nyan hanjeuet ngui, jéh hanjeuet ngui, uroe nyoe tinggai sidroe di dalam untuk tapeumeurdeka nanggroe. Deungon sidroe teuh hanjeuet tapeumeurdeka nanggroe. Jadi, geutanyoe lôn kira, uroe nyoe pat-pat ureuëng nyang jeuet tanggui akan tanggui ureuëng nyan. Bat that pih meunoe kiban tapeugah nyoe peukara pengkhianat. Peue sabab jeuet, ureuëng ikheun pengkhianat? Watée uroe jih geutanyoe tajak muprang saboh barisan, saboh saf takheun. Tajak talawan Indonesia. Tiba-tiba, uroe nyoe, ureuëng-ureuëng nyan mamandum nyang dong ikeue nyan geujak tamong dalam musoh. Watée geujak tamong dalam musoh nyan ka geukhianat. Meunyoe taba lom, lhée boh, ayatul munafiqi salasah. Lhée boh tanda-tanda ureuëng-ureuëng munafék. Tapi lôn hana lôn peugah nyoe. Cuman kiban lôn kheun, kon beurarti ureuëng nyan mamandum nyang hana jeuet tanggui lé. Meunyoe geutanyoe jeuet tajak dong, taduek, tameuwawa deungon musoh, pakon hana jeuet tameuwawa tari keudroe-droe. Uroe nyoe su-eu, peue ureuëng nyan nyang ka geubalek arah nyan, nyang ka geutamong sajan musoh nyan, peue mantong geutem peugét peujuangan Aceh Merdeka. Meunyoe geutem, ci peuleumah bukti. Lôn keudroe, lôn jak sajan ureuëng nyan, lôn jak wa ureuëng nyan, lôn jak giek ureuëng nyan, meunyoe geutem peugét peujuangan uroe nyoe. Bat that pih singoh akan ditanyong lé bansa, Teungku Akmal, ditanyong lé bansa, peue jeuet tapeucaya ureuëng nyan lom meunyoe ditamong dalam geutanyoe untuk peugét peujuangan, meunyoe barokon ka lheueh ditamong dalam musoh, tapi meunyoe ureuëng nyan tapeugét keu peumimpin lom, peue mantong jeuet tapeucaya ureuëng nyan. Jadi nyan keuh lah sabab peunan geupeugah lé ureuëng pengkhianat atawa kiban. Jadi meunoe kuba jadi ureuëng nyang ka mirah ataupun ureuëng langka lagée wali peugét beureukoh laju, peugawée ka na patai droe na. Teutapi kan beujeuet geutanyoe ureuëng luwa dalam beumeusaboh, beujeuet tadiskusi, beujeuet tamita cara. Ureuëng i dalam geupeugét laju nyan kiban-kiban lam na keumampuan. Sabab uroe nyoe nyang duek di dalam nyoe na kheueh tantra-tantra, ban teuma meunyoe tantra ka dimat pulpen, nyoe na keukeliruan bacut. Beda deungon tantra nanggroe laén, beda deungon tantra nanggroe merdeka, sabab ditamong dari ijazah, kan? Seubeutôi droe ureuëng nyang duek i kantô uroe nyoe na kheueh ureuëng droeneuh, ureuëng diplomasi, bah ureuëng droeneuh, sabab memang watée neupeunari pulpen, lagak ijak, beda deungon ureuëng kuli. Seubeutôi droe inoe na keusalahan noe, teutapi hana neusadari maséng-maséng dan hana peunah neupakat duek. Sedangkan nanggroe mantong nyang ka meumaté ureuëng dub na, na lagoe gob jalan ditempuh, sehingga jeuet diduek na saboh komitmen damé lah ikheun. Walaupun nyan dalam kalimat menyerah. Tapi uroe nyoe neubeudôh ureuëng droeneuh, neupeusalah. Jadi nyoe nyang sayang, nyang sayang Teungku Basri, nyang korban keu rakyat. Nyoe nyang sayang. Ban korban rakyat, ban ka karu di Aceh, ban beutôi teukeudi jadeh boikot pemilu, nyoe rot sikula lé ka hana jak sikula. Jadi bak beu-o jak sikula dan sibuleuen dua buleuen nyan keuneuk lé buet, ka hana lé sikula, ka bangai lagée lôn ban. Teutajak sikula baroe jih nanggroe karu. Ka droe meudeh kan jarang meucut treuk. Nyoe seubeutôi nyoe sagai tapike tanyoe, meunyoe neumeutem-tem ureuëng droeneuh, sama-sama tamita jalan untuk beujeuet tapeugah haba ngon bansa droe dilée. Nyan baru talawan gob. Nyoe lôn tamong macam tisu ya, beuh. Nyoe lagée lôn peugah bunoe, teungoh lomba moto, teungoh ujeuen brat. Jadi, meunoe bagi lôn keudroe, Lôn kira uroe nyoe geutanyoe hana akan tapeusalah ureuëng-ureuëng nyan banmandum, meunyoe ureuëng nyan mantong geupeuleumah untuk geupeubuet keu bansa dan geupeubuet keu peujuangan Aceh Merdeka. Peue sabab ureuëng-ureuëng geupeusalah ureuëng nyan? Karena hana deuh uroe nyoe ureuëng nyan geutem buet keu peujuangan bansa. Jadi uroe nyoe lôn kira, Teungku Akmal, meunyoe ureuëng nyan mantong geutem peubuet keu bansa untuk peujuangan Aceh nyoe beumerdeka, jak taduek tapeugah haba deungon ureuëng nyan, jak tamupakat peue nyang jeuet tapeubuet untuk aneuëk-aneuëk cucoe geutanyoe. Ya, tapi meunyoe hana geutem. Bagaimana pro Amerika berusaha na meurumpok ngon droe Teungku Fajri? Hana, awai Muzakir Manaf. Cuman kaya hana geutamong lam kanto PBB. Nah, tapi nyang keu lagi, mutu jih nyang lôn peugah hana keu, meunyoe ureuëng nyan mantong geuseumiké keu peujuangan Aceh Merdeka, jak taduek, tapeugah haba peue nyang jeuet tapeugah, kiban cara beujeuet tameusaboh droe. Ha, geutanyoe hana alergi mubacut pih dalam peukara nyan, Teungku. Lagée nyan, rata. Pertanyaan jih, pakon kemudian ureuëng-ureuëng nyang punya kemampuan bansa Aceh nyang carông-carông peugah-peugah nyoe hana bergabung lam ASF untuk beuna program jih? Program keu negara nyoe soe nyang akan jak, program keu nanggroe jih soe nyang akan jak, program keu nanggroe nyoe soe meukawen ngon ureuëng-ureuëng nyang na lam nanggroe nyan. Semoga geutanyoe nyoe bak saboh uroe terus-menerus akan meutamah toe di dalam nanggroe nyang ka merdeka nanggroe laén, nyang kira-kira akan jeuet talakée dukungan, lagée nanggroe Turki. Kiban cara aneuëk-aneuëk muda inoe jak mita inong bak Turki mandum, nyang na hubungan deungon presiden-presiden Turki, ngon parlemen Turki, ngon tokoh-tokoh Turki. Nyoe uroe nyoe beutatingkatkan pola seumiké. Bék untuk peugah-peugah deka-deka, leueng paké sama-sama geutanyoe. Bacut ban tageurak cara laén ka ipeugah, ka kon ureuëng Aceh merdeka. Nyan kon ureuëng lieh punggong Jawa. Nyoe sabe-sabe pola taciptakan nyoe. Sementara tensi atau persentase kekuatan tanyoe di luar nanggroe, soe nyang ka tercapai? Tok uroe nyoe nyang na bergerak ASF. ASF secara go internasional ka geutamong sampai trok bak PBB. Tapi peue ka seb kekuatan nyan? Peue keuh nyang geutamong nyan ka na negara-negara nyang dibuka sinyal untuk sokong dukung? Peue ka na? Sang lôn teupeue gohlom na. Gohlom na. Cuman baru jeuet geutamong dalam PBB nyan untuk geunyatakan bahwa bansa Aceh mantong na. Indigenous people kheun. Bahwa bansa Aceh mantong na. Bahwa nyoe nanggroe bansa nyang punya pernah na negara watée masa sebelum Perang Dunia Kedua. Bahwa bansa Aceh nyoe mantong ingin peugah merdeka. Tapi peue ka agendakan oleh PBB bahwa nyoe harus taproses Indonesia? Gohlom. Kecuali uroe nyoe mungkin Papua nyang ka na progres-progres jih. Karena ureuëng nyoe ka na luwa dan dalam dipeulaku. Geutanyoe dalam nanggroe hana lé tapeulaku. Nyang na mandum tameucepat-cepat peugah merdeka, tamong lam rumoh hanya untuk meudawa-dawa tanyoe. Bacut tinggai ka ureuëng kon lé ureuëng Aceh merdeka. Padahai tapeugah tiep uroe Tuhan untuk tabi seumangat Aceh merdeka. Cuma bék lé tabi seumangat keu bansa Aceh nyang atatan tapeugah na. Nyoe nyang lôn pakot di pola nyang modern nyoe. Peugah beubeutôi-beutôi, nyang na, na, nyang hana, hana. Toh nyang peureulée peusiapkan, sampaikan bak aneuk muda. Semoga geutanyoe beuseb keukuatan. Nyoe lagée nyoe lôn peugah bacut. Nyoe pai ban beudôh teungeut kurang muka gohlom. Mai lôn keuneuk khém-khém keudroe sendiri. Udong deungoe, deungoe, deungoe mantong. Peue jak peurunoe geutanyoe cit ureuëng ka lheueh aneuk. Inong ka peuruboh ka. Peue jak peurunoe lôn nyoe. Tapi nyoe nyang peureulée ta-sharing uroe nyoe Teungku meutuah. Ureuëng-ureuëng droeneuh bék galak lam peurmusuhan, bék galak dalam keubencian. Geutanyoe peue mantong sekecil apapun meunyoe memang nyan berguna untuk peukong perjuangan, silahkan. Jadi meunyoe hana berguna, bék taciptakan. Jadi lôn kira lagée nyan Teungku Fajri, meunyoe droe ngon lôn ka sabe-sabe tadiskusi, dan pakon kemudian lôn ulang lom. Meunyoe hana dipeugét oleh sistem negara, watée lôn peubuet lagée Teungku Fajri. Pai Teungku Fajri ureuëng ASF, Teungku Hanif ASF. Lôn peugét gerakan People Power, agenda jih. Hana ureuëng ikot, ipeugah lôn bin. Ipeugah lôn ata gob yue. Padahai ureuëng nyoe saksi. Saksi tapi nyang kerja adalah nyoe beutôi-beutôi lillahi ta'ala. Nyoe keuh dasar lôn peugah Teungku Fajri dan rakan-rakan mandum, meunyoe peureulée peugét perjuangan, kalon ideh di Papua, awaknyan na peungerakan, na perlawanan. Meunyoe peureulée peugét perjuangan, beuseuring-seuring tadiskusi, nyang na peugah na, nyang hana bék peugah na. Nyan lagée nyan mungkin nyoe karena kemajuan. Nyoe kon kemajuan karena sokongan dukungan. Cara mindset bansa Aceh nyoe karena kemajuan. Bék pola sempit sabe-sabe tu. Move on lah, move on lah. Nyan meunoe bacut, lam peukara peugét nanggroe di perasingan. Lôn kira Teungku Syeki, geutanyoe ka lheueh na saboh partai, saboh peureute nyang ka lheueh na nanggroe di perasingan, Bang Yusra. Ya, jadi sabab nyan kheueh lagée ASNF keudroe hana lé geupeugét nanggroe di perasingan. Leubeh sai lé meunoe, watée tapeugét nanggroe di perasingan, watée tatamong bak kantô PBB atawa bak forum-forum internasional nyang laén, susah untuk tatamong. Nyang peulom meunyoe tatamong dalam kantô PBB nyan, watée trok keunan tameudebat deungon delegasi Indonesia. Jadi kiban nanggroe di dalam nanggroe ipeugah lé awaknyan. Jadi geutanyoe hanjeuet taba nanggroe Aceh untuk meudebat deungon nanggroe Indonesia. Nyan alasan awaknyan. Jadi deungon na taboh nanggroe di perasingan, geutanyoe hanjeuet tajak bak forum-forum internasional. Lheueh nyan, nyoe kan kalon keudroe, watée ka na nanggroe, meusti payah na Perdana Menteri atawa Presiden atawa Raja atawa barangkapeue. Jadi, di miyueb nibak nyan, geutanyoe payah na kabinet. Ya, kabinet nyan neukalon uroe nyoe, geutanyoe susah that tateumeung ureuëng nyang beutôi-beutôi jeuet duek dalam kabinet nyan. Hana si wali Teungku Hasan. Nyan sidroe ureuëng nyang jenius that, bak watée nyan mantong ramé doktor-doktor nyang jeuet duek dalam kabinet nyan. Tapi uroe nyoe, watée lheueh tapeugét saboh nanggroe, hana ureuëng jeuet tateumeung nyang beutôi-beutôi carông dalam bideueng nyang geukeuneuk peubuet nyan. Jadi, nyan peukara dan alasan peusabab geutanyoe hana tapeugét nanggroe di perasingan. Lôn kira lagée nyan bacut dari lôn. Teungku Fajri, Teungku host, lôn sambot langsung deungon Teungku Fajri. Meunyoe lôn ka that muphom, Teungku Fajri, maka lôn peugah era nyang keupase nyang gleb terburuk tanyoe. Hana regenerasi nyang leubeh daripada peue nyang ka lheueh Wali peugét. Tapi persoalan jih, Teungku Fajri, lôn mengalami, karena lôn peugah ka udeb dalam lhée boh fase. Ureuëng Aceh meunyoe hana sistem negara pulang péng. Karena inan na struktur sampai na panglima prang, Teungku Fajri. Nyan persoalan. Ureuëng Aceh hana yakin. Hana yakin meunyoe hana panglima prang, nyan hana yakin ureuëng nyoe berjuang. Padahai di era modern, ka lheueh lôn peugah bunoe, instrumen phon adalah ASRF, lakée sokongan dukungan internasional. Mita negara-negara ilée nyang ka bermain mata ngon geutanyoe. Nyoe hana lom cit na teunaga nyan cit. Nah, nyan maka dua boh hai nyan lôn peugah, kondisi geutanyoe nyoe kon galak that peugah merdeka, gob that meuheuet merdeka. Tapi sumber masalah hana geutupat, solusi hana geutuoh. Tapi galak that merdeka. Nyang na nyoe dawa lam komal sabe, ngon ureuëng tuha lagée lôn, ikheun barangkapeue. Nyan ban generasi inoe. Padahai persoalan sabe lôn peugah, nyoe uroe nyoe seubeutôi move on. Nyan adalah ASRF karena instrumen saboh. Tapi ureuëng Aceh han tem move on, beulagée jameun. Use po nyoe, use po jih. Tapi keukuatan use hana geutampilkan. Maka isinan kheueh Teungku Fajri lôn peugah. Pakon kemudian lôn peugah tawajibkan beuna sistem negara, beuna nyang beuhe. Peugöt deklarasi. Nyang droeneuh peugah lagée Teungku Yusra Habib. Sidroe geupeugah haba. Peugah PM karena pemerintah negara, tapi panglima prang tan. Prang hana. Ha, hana meubeude, hana nyatakan peue na gerakan-gerakan peue hana. Nyoe seumaken kacau balau lom ureuëng. Ha, maka nyoe persoalan. Meunyoe lôn ka lôn pahami, droe ka sering that diskusi. Lôn ngon Teungku Fadlun sering lôn diskusi, tiep uroe kamoe peugah haba lewat telepon. Tapi pengikut-pengikutnya nyang hana muphom saphom nyoe, ha, nyoe kheueh nyang teujadi perpecahan. Tapi meunyoe na sistem negara Teungku Fajri, meunan lôn peubuet. Itelepon ureuëng na i luwa nanggroe, nyan ceki soe, nyan na ureuëng tanyoe. Tapi ketika hana sistem negara, ban na ureuëng laén buet, nyan soe, awak laén. Gob yue. Nyoe persoalan Teungku Fajri. Maka oleh sebab nyan, cara peubuet merdeka pih na dua boh nyang sangat meuteulak. Nyang saboh, ureuëng droeneuh. Ureuëng droe lagée di ASRF nyoe mita sokongan dukungan internasional secara internasional. Nyang keudua lam nanggroe. Nyoe beuna corong ureuëng nyang peubuet dalam nanggroe peue? Tapeugöt referendum, Berarti rencanakan referendum. Tapeubuet revolusi, rencanakan revolusi. Beujeulaih pajan watée. Soe nyang peurintah? Meunyoe hana nyang peurintah, Teungku, biji kali tagon kiban lôn maté-maté peuet goe lôn peuet. Keu lôn nyang ikheun barang kapeue. Kon keu peunjajah dan kon pengkhianat ikheun, keu lôn ikheun mandum-dum. Nyoe ban Teungku Basri nyang sabe-sabe lôn ulang lagée sot, karena nyoe persoalan sot nyang gohlom taselesaikan. Lanjut. Lôn cok laju Teungku host. Jeuet, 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 jeuet. Jadi, meunoe Teungku Syeki kan, uroe nyoe, lôn setuju peue nyang droeneuh peugah. Cuman, meunyoe tapike di luwa nanggroe keudroe mantong uroe nyoe, hana deuh takalon na peumimpin-peumimpin nyang sanggob peugét lagée droeneuh peugét. Nyan watée takalon kadang-kadang nyang ka lheueh geupeugét, geupeudong organisasi, ka lheueh geupeudong hon. Lheueh nyan ka hana buet sapeue. Ya, jadi, lôn kira, seubeutôi jih bak watée nyan Teungku Syeki, lhée thon nyang ka u likot, watée droeneuh peugét revolusi di dalam nanggroe, nyan bansa Aceh ka seumangat that. Na teuingat droeneuh neupeugah bak lôn nyan watée neujak bak gampông-gampông nyan. Ureuëng icôm droeneuh, diwa droeneuh, iklik nyan, peue ipeugah lé awaknyan. Awaknyan, bansa Aceh uroe nyoe hana pat geuteupat peugah haba lé. Hana geutuho bak soe geujak jak peugah. Ya, jadi watée droeneuh ka leumah jak peugah revolusi, ijak bak droeneuh ipeugah hai ureuëng-ureuëng gampông. Ya, jadi padahai na padum-padum droe ureuëng nyan. Meunyoe Teungku Syeki geupeugah revolusi di nanggroe Aceh, nyan jeuet Hasan Tiro lumboi dua, kan. Mungkin lôn pih ka lheueh lôn peugah bak nyan bak droeneuh. Tapi nyang keu nyan seubeutôi jih, bak watée nyan harapan bansa Aceh keu droeneuh Teungku Syeki rayeuk that. Cuman nyang keu meunyoe tapeugét lagée nanggroe di peurasingan uroe nyoe, lôn kira hana ureuëng nyang mampu. Sebab apa? Sebab geutanyoe uroe nyoe krisis peumimpin, hana sidroe ureuëng nyang jeuet dong dikeue, nyang watée bansa peureulée untuk jeuet geupeugah haba, untuk jeuet geupeubuet-buet, hana ureuëng nyang jeuet tanggong jaweueb, hana ureuëng nyang jeuet bi ata nyan mandum peue-peue nyang geulakée lé bansa. Lôn kira lagée nyan, Teungku Syeki. Lheueh nyan lôn cok bak droe, lôn tôb miet-miet, lôn deungoe bak droe peugah haba. Nyoe nyambong ata Teungku Fajri peugah haba. Seusunggoh jih nyan program geutanyoe Teungku Fajri. Cuma nyang jeuet kendala, lôn hanjeuet lôn jak laju-laju keutika lôn kalon respon keukuatan nyan hana nyang tem jak. Kenapa kon? Watée lôn jak diseurang di ureuëng luwa nanggroe. Nyan bék nyan, beuhati-hati nyan, awak BIN nyan, awak ibayeue nyan. Nyang beugöt-göt. Ha, seandai jih awak di luwa nanggroe nyan keucuali ASRF, nyoe hana ruhah ASRF. Keucuali seperti Yusra Habib, Gurée Rahman, Musanna Tiro, geupeugöt pernyataan bersama mantong bahwa peue nyang diserukan oleh Syeki nyan saban beutôi. Lôn hana difitnah lé Teungku Syeki. Tapi watée itanyong ureuëng lam nanggroe, soe Syeki, nyan BIN. Nyan jih tinggai jaga tok kok beuhe that bak ipeugah haba. Nyoe keuh nyang meubuat lôn, lôn hana mungken lôn jak laju-laju lôn dong ikeue untuk lôn jak surukan nyang saban. Maka nyoe nyang kendala paleng rayeuk lôn rasakan. Tingkat uroe tiep uroe lôn peugah haba. Na manusia mantong peue ikheun lôn nyang ka ureuëng gob bayeue nyan, nyang ka kon lé nyan, sigoe sahoe iplueng. Padahai nyang lôn rasakan lôn hana geurakan sapeue. Karena meunyoe ka lôn ulang, beuna lhée boh instrumen sabe lôn peugah Teungku Fajri. Ha, lagée si Lukas di Papua. Pakon kemudian lôn ikot meudukung soe mantong gubernur keue, soe teupeue ukeue. Na gubernur nyang tem kerjasama deungon keukuatan rakyat, soe teupeue. Na gubernur nyang tem kerjasama ngon ureuëng-ureuëng droe internasional. Daripada uroe nyoe gubernur dicok lé ureuëng-ureuëng nyang hana jeulaih. Hanya hai tem kerjasama. Nyoe ka ikheun geulôn, ka keunan wali Aceh Merdeka. Cit awak ka ilieh punggong awaknyan. Nyan ban cara seumiké. Karena pola seumiké sempit that-that. Deka, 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 buku jih bawah tiep malam Tuhan. Tapi keukuatan sapeue tan, hana perencanaan sapeue jih. Nyoe seuharôh jih ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe nyoe peugah perencanaan nyoe. Peue boikot pemilu? Ha, watée tapeugah ék, beu-ék cit. Watée tayue han tem jak. Aci peugöt reuncana oleh Yusra Habib, oleh Gurée Rahman, oleh Musanna Tiro, oleh ASF. Peugöt reuncana. Nyoe thon ukeue. Peugöt saboh peurencana referendum. Peugöt, berarti persiapkan keukuatan referendum. Nyoe seumusti jih lakukan, nyoe sapeue tan. Geutanyoe peubuet maté telepon lé ureueng bèk, kon meunan cara peubuet Amerika. Nyoe meunoe meunoe. Buet tan sapeue tan. Nyoe nyang teujadi Teungku Fajri. Oke, nyan ka lôn tumiet. Karena teuh lôn ulang, atas hot. Karena nyang teujadi ureueng pangka lôn peugah leubeh, nyang karu nyang deka-deka. Nyang pengkhianat nikmat laju, nyang penjajah nikmat laju. Geutanyoe tiep malam tambah habéh-habéh, geutanyoe dikheun lam kapeue. Nyoe nyang teujadi Teungku Fajri, nyoe ban mindset bansa Aceh. Fase nyoe keuh fase terburuk sejak na Aceh. Lanjut. Ya, boleh lôn tamong cit deuh, lian lôn lakèe idin ilèe. Dia kadang lôn tamong lom. Jadi, nyan beutôi lagèe droeneuh peugah Teungku Syeki, tapi peukara jih uroe nyoe, geutanyoe hana peumimpin nyang jeuet peugöt lagèe droeneuh peugah. Lôn setuju that peue nyang droeneuh peugah Teungku Syeki. Tapi, nyang peubuet lagèe nyan, sabab nyan lôn Teungku Fajri ka gadôh su jaringan. Wali nyang bi seumangat awaknyan banmandum. Watèe hana wali, geutanyoe uroe nyoe lagèe meuteumé bayeung nyoe, lôn teungoh lôn jak nyang meurumpok rakan Papua. Uroe nyoe geutanyoe payah tameurunoe dari awaknyan lagèe droeneuh peugah. Lôn jak keudeh peugah-peugah haba ngon awaknyan. Jadi, bah that pih barokon, awaknyan banmandum dimeurunoe dari geutanyoe. Dimeurunoe dari ureueng Aceh, dimeurunoe dari bansa Aceh, dimeurunoe dari wali. Tapi uroe nyoe, sabab gobnyan hana lé, banmandum geutanyoe payah tajak dan meurunoe sajan awaknyan. Bah that pih awaknyan asai peugah haba ikheun, nyan awaknyan hana putôh, asai Papua peugah haba. Geutanyoe bèk lagèe bansa Aceh, tateurimong MOU hana mupeue-sapeue tajak meunyeurah. Nyan sabe narit-narit nyang jiteubiet dari babah Papua watèe jipeugah haba dari keudroe-droe jih. Ya, jadi nyang keuh, lagèe nyan mantong lôn ka trép that inoe ka 3 jeuem. Enteuk insya Allah watèe meurumpok rakan dari Papua meunyoe mantong na live nyoe lôn peutamong jih keunoe siat, meunyoe item tamong. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah keu ureueng droeneuh banmandum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Sabe na live nyoe Teungku Fajri 24 hours hana putôh-putôh kan. Man sayang nyang ka meurumpok gift nyan mungkin han geuteumeung WD karena lôn hana lôn top-top lôn live kan. Oke, alhamdulillah luar biasa malam nyoe. Lôn rasa Teungku Fajri sabe-sabe lagèe nyoe supaya bandum bansa Aceh beuditem tuléh Aceh Merdeka bak keureutah suara lam pilkada kali nyoe. Nyan ban lagèe dari lôn. Silakan, Cik Ru. Teungku host. Kan? Göt Teungku Fajri kan, teungku-teungku mandum nyang na lam room nyoe, pasti bahwa sajih, bahwa tanyoe ka tateupeue nyoe payah tapeugöt lagèe Teungku host peugöt, pasti nyoe na makna saboh walaupun ubit yum kadang-kadang jeuet geubi pandangan lé Teungku Fajri, nyoe tatuléh Aceh Merdeka bak uroe tanggai 27 buleuen 12. Nah, bak 27 buleuen 11 nyoe ka jeuet tatuléh merdeka, merdeka. Maka jih, eunteuk na laén-laén lom lagèe Teungku Fajri peugah meunoe, nyang jeuet tacok bahwa tapeudeuh bak internasional bahwa Aceh nyoe butuh keumeurdekaan lom. Sang lôn rasa Papua nyoe kali nyoe bagaih that merdeka. Kareuna teuh, awaknyan mantong bak seujarah wali meunoe, bah hana lé wali neu, ka meucakolo ju ka ipeungeut, kan? Ka ipeungeut buet-buet lagèe Pak Presiden peugah meunoe, ka ipeugöt peungkhianatan. Maka jih jinoe hai rakyat Aceh, lôn, ureueng nyang na dalam nanggroe, nyang ka lheueh neudeungoe saat nyoe ka meusaboh mandum inoe, ha, Teungku Fajri, ha, dan teungku-teungku laén meunoe na geuék keunoe lam room nyoe, na geupeugah sikrek dua krek teuntang masalah-masalah peujuangan Aceh. Maka jih tanyoe bèk bosan-bosan teuh tapeugah lagèe Teungku Host peugah, nyoe ilèe lagèe Teungku Host peugah, nyang jeuet tapeubuet, peurati nyoe taboikot laju keudeh, tatuléh merdeka bak keureutah, supaya tanyoe hana butuh pengkhianat-pengkhianat. Maka jih kadang eunteuk singoh lahé kadang-kadang hana tanoh nyang iboh awaknyan, item keureuja sama nan soe lam ék, beuitem bantu ureuëng ideh dalam peusingan untuk geupeutrang bahwa tanyoe nyoe butuh keumeurdekaan. Maka jih le that cara-cara laén, nyang peunteng tanyoe bék hana tem peugah lam mediasi nyoe. Nah, kadang-kadang na ureuëng awam han geujeuet peugah, ya geudrop macam tu, peugah peureulée droe kah. Nyoe droeneuh bék na peumikiran meunan, beuneutem peugah-peugah masalah teuntang Aceh, seujarah Aceh nyang ka geuteruskan di wali nanggroe. Maka jih. Göt, Teungku, pulang lantau. Ka, Nabi miet keu lôn siat, Teungku. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh, Syeki. Droeneuh meuli lôn phon lôn deungoe meuli bunoe ka peukabeh buet gob. Nah, pakon meunan droeneuh? Nah, droeneuh peureulée Aceh Merdeka, sedangkan hana solusi bak droeneuh untuk neutuléh Aceh Merdeka nyan. Nah, dan nombor dua, droeneuh nyang na neupeusalah gob tetapi. Saja-saja gob neupeusalah. Kiban cara droeneuh? Keumumang neudeungoe droeneuh. Neupeusalah, neupeusalah, neupeusalah. Dan hana neukheun bak haba droeneuh bék piléh ureuëng nyan, tuléh Aceh Merdeka siat. Hana neupeukeun lé masyarakat. Nyang na neupeutuléh peuanco ureuëng nyoe, peuanco ureuëng jih. Nyan hana solusi lagée nyan, Teungku Syeki. Ya. Peugah haba tanyoe ka tuha beumeunan makna, bit nyoe cok sikap. Bék nyang na tatebarkan kebencian tok, hana aksi. Meunan jih tanyoe ka tuha, Teungku Syeki. Ya. Tudon jaweueb siat, ya. Dah, ban tapeugah. Ban tapeugah, na iplueng peue nyang lôn peugah. Nyang na dawa uroe nyoe buka argumen ngon sama-sama peugah deka. Jadi lôn bri pandangan Teungku meutuah, nyoe duek 48 thon ka ideologi Aceh Merdeka nyang jeuet tatuléh Aceh Merdeka bak suara gob, bak suara pilkada gob nyan. Tapi nyan silakan. Tapi nyan éh mantong ék taseumiki. Leubeh pada nyan han ék lom taseumiki. Pajan keuneuk cok merdeka. Keucuali, nyoe solusi lôn peugah. Keucuali peugöt program keureuja untuk boikot pemilu. Peu sithon kemudian, peu 2 thon kemudian, peu 3 thon kemudian, peugöt perencanaan. Nyoe meunyoe tamong pilkada sigoe teuk, geutanyoe bansa tanyoe beukaseb keukuatan untuk taboikot pemilu atau tung-tung tiek lam laôt. Nyan kheun pergerakan ka tingkat tinggi kheun. Meunyoe dek peuduek mereka nyang keureuja aneuk-aneuk miet, jeuet lôn hana masalah, lôn peugah silakan, lôn ka tuha. Ka udeb pase nyang keu lhèe boh pase mantong kuat peubuet buet aneuk miet-aneuk miet meunan kon kana ureueng droeneuh peumeucéh lôn. Nyan saboh. Nyang keudua nyang lôn peugah nyan memang musti meunan keutika tapeugah Aceh Merdeka. Beuna prang, beuna panglima prang. Nyan ata wali peugöt kon ata lôn peugöt. Pane na ata lôn peugöt. Uroe nyoe kon hana dilakukan nyan. Hana dilakukan. Baka lôn peugah lôn jak Papua dijak meurunoe meunyoe peugah Aceh Merdeka. Gob ilmu prang. Gob mandum dipeugöt keukuatan kon jak tuléh-tuléh nyan tok. Ipeugöt aksi, peugöt demo, ipeugöt mogok masa. Nyan tingkatan jih ka manyang lôn peugah. Kon lôn jak taburkan keubencian. Kon soe kupeugöt peubencian? Hana. Nyang kupeugöt keubencian keu Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf nyan adalah peunjajah barô. Nyan peunjajah, nyan gara-gara awaknyan phak luyak ideologi Aceh Merdeka sebahagian bangsa. Karena teuntara ka teubeuntuk peunoh, tapi bisa dibubarkan. Jadi meunan partai bui. Bui, beutôi-beutôi partai bui droe, pane na lôn jak kheun keu bangsa ku, bak peucah bangsa. Lôn kupeugah di lôn, meunyoe peureulèe peugöt Aceh Merdeka, nyoe meunurot lôn. Nyan meunurot lôn, peugöt sistem negara di peungasingan. Teungku Fajri mantong ka lheueh geupeugah, ka lheueh geuakui. Hana lom na keumampuan droe keunan, hana lom na sosok. Meunyoe hana sosok nyan kheun deka, deka, deka. Hana meudaleh, silakan baca deka-deka aju soe larang. Cuman grade jih gohlom di-ék, 48 thon ka gohlom di-ék grade. Seumusti jih geutanyoe grade nyoe ka i-ék. Karena negara-negara nyang sokong geutanyoe, karena negara-negara nyang dukungan geutanyoe. Nyoe nyang lôn maksud. Maka oleh sebab nyan generasi muda move on. Bèk mantong lagèe jameun sabe-sabe. Peugah nyan Aceh ka negara. Oh, pat negara nyoe provinsi mantong inan. 1949. Bèk galak that peugah ata hana. Peugah ata meunurot na, nyan barô jeuet, barô na ka move on geukheun. Lagèe nyang lôn sampaikan. Nyoe kumoe droeneuh sigoe. Neubloe beudé keu lôn sikrek, teungoh kuwoe u Aceh kuat timba awaknyan dua. Nyoe kumoe droeneuh beuhe neuh. Leubeh beudé keunoe bak lôn. Ha, bèk na peugah nyan. Lagèe sot lôn ni. Kon lagèe sot lôn. Kiban cit ma nyang paleng droe. Kan kiban cit ma nyang droe teumiki kiban cit. Nyoe droe teumiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya na sih, peukabeh tapi nyang na. Assalamualaikum. Peue cit guna Teungku Fadlun peugah bubiri. Ka bereh, ka bereh, ka bereh Bapak Ibu. Nyang tadeungoe meunoe. Mana jeulaih ureueng. Nyoe Indonesia. Dari Teungku Hanis, Indonesia. Tadeungoe Bapak Ibu ka seb inan. Dari Teungku Hanis taleuh tadeungoe. Dari Teungku Fajri taleuh tadeungoe, mandum-mandum taleuh tadeungoe meunoe. Jadi cerita nyang tadeungoe meunoe, nyang ka geupeugah, nyang geusampaikan bak geutanyoe, nyang ka geupeutrok, nyang tadeungoe meunoe bak punyueng geutanyoe, bahwa jih na manfaat untuk tuléh bak keureutah suara Aceh Merdeka. Nyan tugaih geutanyoe uroe nyoe. Jadi peukara laén hana, nyan na manfaat peukara Aceh untuk keu depan Aceh di merdeka. Nyan uroe nyoe saban tadeungoe uroe nyoe. Uroe nyoe kiban cara keu depan jih peusaban-saban tanggal 27 buleuen 11, beu, mulai jinoe ka jeuet kampanye, jukong kampanye partai aneuk piléh teungoh gubernur kon. Nyoe uroe nyoe saban tadeungoe na peutanggung jaweueb Teungku Fajri, lalu tadeungoe Teungku Hanif ka lheueh geupeugah meunoe. Jadi na manfaat untuk Aceh Merdeka. Göt, Ena yang mulia, terima kasih. Nyan baru jroh. Masing-masing kampanye misi droe masing-masing. Masing-masing kampanye misi droe ju. Ha, nyan ka bereh. Nyan mantap. Nyoe hai Teungku meutuwah nyang geupeugah lé Pak Presiden nyan, itanyoe peurati bahwa sajih geuyue peukoh. Nyan ka lheueh geupeugah, cuman meunoe, kadang teupaték, kadang eunteuk jeuet geubuktikan bahwa sajih tanggal 27 nyoe buleuen 11, peurati ureueng nyoe ka geuboikot dan seterus-terus jih. Ha, tapeugöt lom aksi laén lom, tapeudeuh, taviralkan supaya teuh Teungku Akmal nyoe jeuet geucok, jeuet geupeudeuh bak internasional, di KU geupat. Pemilu ka boikot. Lé nyan ka ipeugöt lom superpower lom di Aceh. Ka ibi ék spanduk lom. Pat lom. Nyan buktikan laju ya nyang laén, makanan-makanan ya nyang jih cok seutôt moto-moto bèk bi lewat cuma 3 minggu inan. Le that cara-cara nyang ka geupeugah Teungku Fajri meunoe. Maka jih, jinoe hai rakyat Aceh, inan lam nanggroe, droeneuh neupeugah laju bak rakyat, meunan laju ilèe bacut-bacut, bacut-bacut itamong. Teungku Ceki nyoe cit ureueng ka tuha ka leumoh. Nyan ban maka jih gobnyan geupeugah lam rueng sagai kan, sikrek dua krek supaya teuh sebagai contoh. Nya, nyang rasa singoh keuneuk geutanyoe mandum-mandum. Iya, beutôi, hana salah droeneuh peugah Teungku Cero. Tapi Ceki nyoe peuruntoh seumangat dengan cara geupeugah bak nyan peuruntoh seumangat gob. Hana lom, bèk meulumpoe. Hana nyoe, hana jih, bèk meulumpoe. Hana teurimong peurintah, partai pun hana teurimong peurintah. Kenapa kita dengar lagi bedeh-bedeh tan tepuk tan bokreh nah. Droen hana teurimong peurintah bak Ceki, neudeungoe peurintah nyang ka neudeungoe bak Teungku Fajri meunoe. Ka lheueh geupeugah that nyoe, nanggroe-nanggroe nyang hana jatuh korban, contoh Singapura dan India, le that nyang akai sehat tapeugöt orasi-orasi lagèe nyan, mungken hana le jatuh korban. Kan ka lheueh geupeugah Teungku Fajri meunoe. Maka jih, lam rum teuneuk, ka neupeugah lagèe nyan sikrek dua krek, neupeuyakin ureueng bahwa sajih Pokok jih maséng-maséng jaga tugaih droe. Jaga gawang droe bèk ilok bola musoh. Ka lheueh neudeungoe, ka lheueh meusapat tokoh-tokoh lam rum tanyoe, na geuh bang man, na geuh nyoe ka lheueh neudeungoe. Kiban, bahwa sajih ureueng nyoe pakon dideh luwa nanggroe. Tanyong, jih keu rakyat kah, pakon sistem gob mantong pakèk. Hana geureaksi sapeue gob. Nyoe nyang meukarat ureueng nyoe hai Teungku meutuwah ka lheueh geujelaskan meunoe. Ya. Mantong tapakèk sistem. Nyoe mandum, ilôn Teungku Fajri lagèe boh angkreh Teungku Cek Ru, mek neupeugah nyan ngon palong. Hai, neu jinoe meuteue hana mandum, hai meuteue hana takheun ju lam teubaru, kon mandum takheun lam teubagian ka iadang pengkhianat. Maka jih nyang teupeugah nyoe lahé pengkhianat barô, nyang keu nyan nyang ka iadang awaknyan. Oi, nyoe ka meulai nyoe ka lheueh tapeugah goe meunoe. Kana nyang jok péng muahem ka iyue culok-culok ju ureueng keunan, ibi haba mamèh, ipeugah ibi bantuan. Ha, ipeugöt irigasi inan, lueng-lueng nyoe ipeubreh nyan haba mamèh mantong. Nyan kana dajeue-dajeue ka troh nyan, yak peungaruhi rakyat. Maka jih nyoe nyang peureulèe teuhadang lé bacut-bacut hai Teungku meutuwah. Bèk teugiur deungon péng 100 ribèe, 1 juta, 2 juta lagèe lôn peugah meunoe, nyoe tahindari bak rakyat teuh. Beugeupatéh, supaya bèk lé na jatuh korban. Ha, ka lheueh peugah Teungku Akmal meunoe, India, Singapura, hana jatuh. Nyan ban, cuman Papua nyoe icok contoh bak wali. Ieu wali muprang, maka jih awaknyan hana habéh-habéh neueu muprang. Saát muprang jinoe ka tanyoe nyang meurunoe bak Papua. Beurangkat Papua jak bak geutanyoe watée na mantong wali. Nyan, na malée ateueh. Bék ngi-ngi, na malée ateueh. Na malée ateueh. Na malée ateueh, watée na wali awak Papua bak tanyoe jak meurunoe cara, kiban cara tacok keumeurdekaan. Nyoe salah-salah awai Papua meurdeka ngon geutanyoe. Nyan ban, maka jih itanyoe nyang tapeugah meunoe adalah sabe-sabe tiep malam tapeugah, MoU nyoe adalah ibeuntuk buet peungkhianat. Ha, MoU nyoe ka ipeureuloh buet peungkhianat. Ha. Ha, ada pernah lôn sambung biôh, tin peugah haba lôn, lôn sambung biôh tu. Dua tu mimin lagi di. Beutôi milée keudeh lé that, bék lé tunggu. Nyoe nyang hireuen lôn ngon peue laén, hinoe tapeugah lagée nyoe, tuléh Aceh Merdeka, nyang meunan tapeugah óh tupat keudeh. Meunan geubuka rum Syekh Iki nyoe, geupeugah yue piléh gubunur. Ha, hana geupeugah masalah merdeka kan, geupeugah merdeka. Nyoe nak peungasingan hana lom. Nyoe hana lom, hana peupike todok pungo nyan, todok bangai. Ya, piléh ju gubunur nyang maté pike soe piléh, Bui Nazar, nyang geupeutunyok ju ureuëng. Ha, gobnyan. Ilôn kupeurati keu, ya hireuen ku. Gobnyan seubeutôi jih nyoe, ho tujuan. Peue nyang meulôp, peue-peue. Ha, nyan peureulée tanyoe. Gobnyan nyang mumang lôn. Kon peue laén, keunan meuteudeh deungoe, sabab hana confident, hana saboh keuputusan lagi. Tanyoe bék tapeureumeun buet gob, tanyoe buet droe. Kalian peugah partai bunoe hana meurusan ni tanyoe. Tanyoe tugaih tanyoe, nampak kana contoh, nyoe jeuet peugét Front Aceh Merdeka bak keureutah suara tanggal 27 buleuen 11, peue nyang neujeuet neupeubuet, neupeubuet. Mulai jinoe, mulai singoh beungoh, kampanye laju tanyoe. Bina ngon-ngon, bina bansa Aceh, bina rakan-rakan, kampanye laju. Sebelum kampanye masalah partai. Nyan ban tanyoe urusan tugaih kampanye. Bantu lam rum nyoe kan, bék tapeuudeb lé partai nasional, bék tapeuudeb lé partai lokal. Maka jih, tuléh merdeka. Tapeudeuh lagée Teungku Fajri ka lheueh geupeugah meunoe mandum-mandum bahwa tanyoe le that jalan-jalan laén. Oh, hase rot nyoe. Tapeugét reaksi lom. Ha, tapeusapat ureuëng lom pun taneulakée referendum bahwa, ha, ban, kana teuh nyan lagée-lagée nyan, kana tanyoe bék le na jatuh korban, ka jai that ka jatuh korban, le that ka ureuëng-ureuëng nyang lu darah Aceh. Maka jih le that cara mantong. Nyang peunteng, watée geupeuleumah ureuëng nyoe, nyoe media nyoe cukôp bahaya. Taviral nyoe. Ha, cukôp bahaya nyoe, internasional jaringan nyoe. Bék salah ureuëng droeneuh. Nyang hana payah teucok nyang kayée-kayée tho nyan hari jinoe. Oh, na singoh, na watée untuk tamat kayée tho. Ka santeng. Nyoe nyang peureulée ureuëng nyoe adalah bék jatuh korban. Ha, maka jih tanyoe bék bosan-bosan teutap peugah. Nyoe nyang ka geutuléh di hoh tanggai 27 buleuen 11, nyoe ilée peugrak. Nya, supaya tapeudeuh bak media nyoe bahwa ureuëng Aceh hana lé piléh peungkhianat, membutuhkan merdeka. Oh, hai patéh lom droe nan, le that cara-cara laén meunoe nyang ka lheueh geusampaikan di gurée-gurée geutanyoe, tokoh-tokoh meunoe, le that. Oh, ngon hana jeulaih tinggai konek dak likot bak Teungku Ani meunoe, ka lheueh geupeuleumah nyan, bugel-bugel mé ka lheueh geupeuleumah. Ka geupeudeuh ka geuyue lé laptop gobnyan. Bék neupeugah. Nyang jeulaih meunoe, Cik Ru. Nyang jeulaih meunoe neupeugah aju. Nyang kleueng teutap rot kleueng, nyang manok teutap rot manok. Jadi ka taturi kleueng, ka taturi manok. Manok tugaih droe, kleueng buet droe. Hana jeuet keu saboh dawa. Kon dawa nyoe, itu nyoe kon dawa. Hai.